Amasan Weaver Sozo se Salam kan bolawe mi khen khat YouTube channel kan bol ei dat mozong no mai theu hin a hin keima mimal lungelin tu phat lai ta a hin lungel gen thei ha sat na chule lungjin khoi sat nan ei bom lai ta o hin chi la na ma ding a hin phat se na ke tau zingin chule tu lam a hin tau jing zong ki that chol dan in a ki tan ka ngai tua hi le kei ti ta lo chi lanam sunga mi tam pi hitabang lung tha da na le iza kai thasit na ngap lal na chule kinep na beya hinkho nei hi tampi theidiu kalunga alangin hitabang din muna hi mule i change ham khana ngen the ha san na itu na banova mehengin kinep na inei lo ting le hiji chu a khon na hin hiji chun kinep na tha inei wa khat la khat ikitil khouto diu hi deisah kasan hiji chun I machai ke hi zong le pathen thu'a khat la khat ikitil khouto wa chule tu lai ta a inam din munu min azat zana ei sei na te ho thudi lo ase ma thu hung ke sei te ho zong ei hon zong a chai nan hitabang min thu zo ase ho hi ata hingam ham tia akigyal na kum zong a da pun hiti tabang ho hi ichi enam sungova thudi igel theiwa chule I tabang din mun he zong le min ipi sei zong le adi chu idin piwa adi a chu ihinowa hichi thudi chun ei zalen sa theidiu hi poimo kasan hichi ze in pathen thu'a kitil kho na to chule ichi enam sungwa thudi I het theina dingwa heche thudi phun do theina ding lampi ute pate ichi inamu pathen lungdei bangle chule thudi ehil theidiu ho hi keholim pi hanlang hedi chun ichi inam sungwa ai ho kitil kho na theiding platform khat ke sim le phadi ham tia chu hechi channel hi kan bola he ti amasan kan ta lang no mena he YouTube channel sim ding hi 2000 kum COVID-19 in na sata a eina su boi layu chun khangdong lam hilana ki bolin kaloi nun na sata in mi lungleng waya ho til kho na dingin YouTube channel khat bol lin lang hedi chun khang tha ho til kho nan mangin eina ti zin inspiration words ho saya chule pathen tho til kho na ho khangdong lam hil akiboi pi yong ja kana khop se din abi ta in che mi lowa screen maya thu sei chu ha kana san hedi chun delay kana bol zengin a hi le tu hi kum gup lam ahong thing di tan heti hin kalung thim sunga hin ipiham ke oi mona ta khat hi jing ka bol ding lom khat ka bol lo tabang khat a hin ka hezin chule a phat na hin pathenin eholim pina ti de ham message hi kalung thim sunga ahong jin hichi hi seido ding cha kanum ten jin ichi inam chule khang tha ho chule koya kai jin iza adiu te ho ka deisah ma jin lungthim sunga hin kichin vengin pathenin he sa dana kalung alang jin a hi wangin heche social media platform a hecho ho ga seilat adi sana ka sei bangin screen maya tu sei ding chu kangap lal he jin hichi chun seilovin kana jin a hi le phatchom khat zo ting le hechi thu chu kaman sa kit jitan kanung gela chule recollect bolding ka ti zong le kapum gel do thei ji ta pun keila kana sei do lo chu ka ke oi mo le ji ni hita bang ho chu
chan ham khat hi kahin to in ignore ka ball jeng na hi le che hi ball te ngai khat aki ball lo chu ka ball ding lom khat ka ball lo tabangin kalung thim sunga hin ke oi monolin ta kan nei jengin chi a chu tua hi ngap lal pum pum le hupul pum puma hi ana ana kahin ball do he ti hi kaga sei do nomin che channel hum ke sim thu ke holim na ho hita han lang chule pathin thu a ke holim na ho zong le ngai lu na nei ta e na ngai pi jiwa chule ni hin til khou'uva chule thu sei na ko na phat chum na ho chule lungmun na nei na ho na hin ji ho zong kanamun ka kitil kho le zengin hiti hin ibon chawin tauna ta tho in khat la khat kitil kho hitin hinkho mo hite ti hi viewers so kan tiam no movin pathenin tu phat lai ta hin ka tauna pi pen hi lungmun na ei pi wa chule hitabang din mun ha sa idin nawa hi alampi malam kalson je ding dan pathenin ei komu wa pathen deibanga ekalso theidiu hi ka tauna pi pen hin hitabang do theina dinga chu hichi channel hi pathin mancha pha hi ding hi ka tauna pi pen hi ka channel like subscribe eina bol pi a chule che thu ke sei ho aza ding loma deisah ho zong hita chu ina thot sonova ibon chawa pathin thu a chanro inei khom jing diu hi viewers ho kan tiam nau he na bon chawin ni khopa chule damna ke mujingo hite ka ke pa e